Andrews University pan hong muak ung. Tuni a special mahmah bang hang hiam cih leh NAD ZOM makai mi thum le Pastor Sawm Lian tawh hun nuam zang thei ding ka hih man Topa tung lungdamna lianpi ko masa ung. Amen. Tuna Youth Director Sia Mung No hun pe ni. Amen. Lungdam ei. Communication Director Sia Sian Pi tungah lungdam mahmah ing maw in hih banga organize hong bawlsak in ah tuni Andrews sangpi ah leitung bup, US gam bek hi lo leitung bup in ah i kisak theihpih mah leh, ya, theology department a dinga a lian pen sangpi ah Zomi hizah tawh hun nuam zang thei maw in amah zong buai mahmah department tawh kan kihel in ah hun hong pia ahih man lungdam ing. In tuni pen i khangno hizah om mawk ahih manin Amen. Topa thupha tawh amau i pilsinna bang department bang major kihel lai zong maw in mailam i khangno tampi tak koi dan a Andrews University hong pai thei ding in tua pen amau khat kimciat tung pan ah a ngai hi ni in ah a masa in ah amau a min uh tawh ci ni ei, amau i major ahi zong department tuamtuam a kihelna uh ahi zong bang hanga hih sangtel, US gam ah university tam mahmah, Adventist University zong tampi tak om napi in bang hang Andrews University tel sese ci ahi zong maw in tua khat genna nei masa ding a, tuna a masa in ah a nawl pen ah Pastor Lian in ah hong pan nading in ah amah hun pia hi ni maw. Okay, okay. Kei ka min Sawm Lian hi in, tu laitak bel Andrews ah sang kah nai lo. Kei Pasian na ka sepna pen Knoxville First SDA Associate Pastor sem. August kha ciang Master of Divinity, M.Div, Andrews ah kipan ding. Ka hih mana tuni hih banga khangno tampi tak tawh hun ka zat khop theih pen lungdam mahmah ing. Kei ka min Don hi in ah, tu laitak Andrews ah accounting ka kah laitak hi in, tua le hih tengah Myanmar Club te a dinga lai at pi khat hi. Secretary maw? Ha, secretary sem. Amsa, amsa. In tua ciang Andrews ah, Andrews ka telna pen bang hang hiam cih leh nambat khat ah ei pawl sang maw. In tua ciang nambat nihna pen inn tawh kinai. In tua ciang nambat thumna pen scholarship tam hong pia pen uh. Tua hang. Kei ka min pen Huai Ba hi in ah, tu laitak nursing second year hi in ah, ken nursing hih Andrews ah ka telna pen hiah lawm Dun Nun ci dan ah inn tawh kinai in ah, ka ute zong ka bek bua hih tengah om khawm nung ka ciang bua maw, inn tawh kinai in ah zong amau i environment pen mi a it dan uh zong nuam tua i ciang a, ka et ciang a kei a den hoih pen i ciang a Andrews te. Lungdam ei. In tuni a sanggampa Pau Khual pen, amah pen Topa thupha tawh, Topa in la sangsak in a nungin zong leitung bup i makaipite i page panin a thugenna tampi tak share in a million banga follower, reaction bang na ngah zihziah ci ni maw. In hih sanga kihelna i zong amah i kihelna teng hong gen ding amah hun pia ni ei, lungdam ei. Okay. Kei ka min pen Pau Sian maw, Pau Sian Khual hi in ah. I tu laitak kei second year theology hi in ah, tukum pen ka nasep pen sang sunga i kha lam ah maw, mi a kinai tektek ding a dia Pasian tawh a huh hi ne. Kei min pen maw, Thangno hi in ah, Pa Thangno hong ci zong om maw. In Master of Divinity kum nihna ka sin laitak hi ei maw. Kei pen Khual Khual hi in ah, kei zong sophomore hi in ah, kei pen theology study in ah, Andrew bel ka pai zong lawmte zong ci khin maw, inn tawh kinai in ah lawmte zong om. Na tua bek tham lo, a department ah zong siate zong vel in thupi mahmah in ah amau zong ei a dinga a hoih pen zong deihsak in ah tua zong a hang hi maw. Lungdam ei le. Tuna, ya, Sia Sing Bawi, amah pen tua tak NAD Zomi Kipawlna zong i media director khat hi na maw. In tuni in kihel theih man lungdam ei, nang hun lak so le. Sia Sing. Kei ka min Sing Bawi hi in, kei Houston ah sia ka sep khit cianga Texas ten sang zom dinga hiang pai hong puak maw. Tua hanga hi taka M.Div ka zop laitak second semester hi pan. Ena tu laitak kei hi Andrews University a club hoih penpen AMSA officer hi ngei. Hello lawmte, ka min pen Khaipi, Sia Mung No cih dan. And kei pen theology ah sang kaina, kei ka kum khatna hi pan, second semester. Na kei zong Greatest Club AMSA i Religious Vice President. Tuna ya, Sisan Pi na greeting board sak maw, in amah pen NLD Zomi Youth a zong i communication director khat hi na. Tua ciang AMSA zong president maw, khat hi kha ngel in cin tel cian thleng in amah kipian hen la, amah hun pian hi maw, tuna mei. Okay, hello guys. Kei ka min pen U Sian Pi hi na. Kei pen Andrews ah second year theology student hi na. Ya, Sia Mung No gen dan mah a, AMSA president tukum. I have the privilege of being the president. I have a beautiful team, beautiful team. Here's my, yep, and yep, these are my team. And I also have the privilege of being my class president, which is class of 2028 president. And next year, I have the privilege of going to a mission year. So I'll be gone for a whole year, and I'll be serving our Lord. Thank you, thank you. Amah hong gen teng pen, dena U Sian Pi hong cih a nau khong na cih khak uh leh nau Sian Pi hi nawn lo. U maw, U Sian Pi hi na. Topa'n zasak na lian mahmah, na lungdam mahmah hi. Amah pen officer zong i muan mah khat hi. Lungdam mah le tuna ya, i siamahte mel hoih vive hi maw, kina tangval khangnote zong na hawh zel un la mate. In ya, mah la zong hoih mah nih nei khin man ta mau pen. In tu hi teng pan ni na, ya siamah Cin Kang amah zong Zomi sungah, i khangno sungah i muan mah la siam, Topa'n zasak khat zong hi. Tua ciang hi tengah pilna na sinna tawh kisai aman tawmcik khat hong gen le maw, in amah hong pian ni le. Okay, kei ka min pen Cin Kang hi na, kei zong ka kum khatna maw, kei sin ahih leh pre-nursing hi na, hita ka kahna hang pen hi leh mi tampite i kahnopna zong hi, nu le pa i deihsakna tawh zong ei utna, ei te zong hi maw. Tua hin hong kah un zing sam ning ei, club tuamtuam cim hun ding om vet lo cih hai maw. Amen. Hello, kei ka min Sung Pi, kei pen tu laitak pre-nursing hi na, sang ka kah hang pen hi leh inn tawh kinai, tua khit ciang a Zomi community om khin maw. Tua leh scholarship. Amen. Kihelna bel om nan nai lo maw. Amen. Topa'n hong zang tawh semsem ding hi. Lungdam mahmah. Ken tun hi tengah i tangval melhoih le thunuam mahmah, i secretary pa maw, i Sia Muai Pu hi na, amah tutung hong kihel thei lungdam mahmah in a, i youth camp khawng tampi tak amah hong organize sak vive in cin tampi tak, i khangno nasepna man hong huh in lungdam mahmah in a. Tutung nuam na sakna i zong i Andrews University campus sunga i khangnote hih dana hong welcome uh pen, na thangah zia i zong maw, in khangno hong ente dingin a thapiak nop tawmcik khat nang gensak le maw. Okay, lungdam ei, i director pan gensa mah bang kei min pen Mawi Pui hi na, kei pen hi a sang kah hi lian lo maw, Andrew a ai hangin a beisa kum nih lai a master zom ding a Philippines pan a hong pai hi na, sang ka man tek ciang a hi a, ka hih theih bang mate hi a khangno sungah khel hi na, tua ka om hi na hi a officer te tawh kithuah in a hi a tuni ko, Andrew mate hi a sang kahte tawh kimu thei ding pai thei kei ciang na Pasian tungah masa lungdamna ko nawn ning. Tua bek tham lo na, hih US gam ah mate hih zah khangno Zomi kihel ka muh tek ciang na hampha sa mahmah in Pasian hoihna maw. Tampi no zong, na sin na bawl na sepnate uh mate Pasian a ding le i gam i nam a ding hong zang kik ngiat ding te ci maw, thupi sa mahmah in a Topa na sang kahna hoih zong na sep na bawlna khempeuh uh ah lawhcinna mabanna Topa teng pia ngiat hen ci maw, ken tuang ken nong ei thupi sa thei mahmah ing. Amen. Amen le. Tuna zong na i siamah Sang maw. Kei cihna ciang bang hi leh Adventist University sung nursing late ding a pen SAU khawng bang a hoih zaw pian a kigen maw cih ciangin a, amah i scholarship offer bel no i individual i GPA ahih kei leh no i bangci a grade tungtawn zong sai kha in cin a hiang bang hang a, Andrews va kah sese nursing ten a mun dang ut zaw lo maw, ahih kei leh nang i khangnote tawh na thapiakna bang zong maw na gen lo ci ni. Tua kha nang zopsak ve maw, nang mai. Okay, kei hiah Sia Bawm Lun gen dan mah ka min San San hi na, hih teng ka telna hang hi leh pen kei high school ka kah lai a pawl sang a kum nih kah manin a, tua ciang a tua ka kah khit ciang public sang ka kah ding ngaihsun zo na lo. Amen. Bang hang hiam cih leh hih i classmate te zong a maw, siate thupi in a na khat peuhpeuh hong huh zaw deuh maw. By compassion nei zaw deuh. In tua hang hi na, kei pen nursing ka hihna kum li hi ta. Tua, oh, tua man ning ta maw. Okay. Tua hi na nursing program zong hi ta hoih mahmah. Bang leh opportunity tampi om maw, hiah kei bang graduate hi ta na. Advent Health ahi zong, catering ahi zong maw, tua ten externship khawng ong offer in, tua teng pai ciang a job zong offer tua pen thupi mahmah maw. Tua ciang a ong pai maw. Amen. Lungdam mahmah ei le. Tuna ia Siamah Lam Nu maw. In dena ia Siamah San i gen ka pawlkhat amah public khat tawmvei kah in a hiang kumpi sa kah suak ding pen kizong lo. In tua pen Adventist sang i thupitna mahmah khat zong hi kha in cin maw. Tamzaw pen i public khat kah in a i khangnote i upmawhpi bang lo teng khat ana hih zong nu le pa na theih loh pawlkhat om ta maw. In tua i ciah hih Adventist sang a kah pen nang bang nang experience tungtawn in e, Andrews a na pai khak pen hampha na kisa hia, ahih kei leh nang feel dan maw, nang i major tungtawn in zong tua khat hong hawmsawn ve, hong na mei. Okay. Kei ka min Lam Nu hi na, tena ka u a cih a zom ding hi pen Adventist College ka kahna, ka hampha ka kisakna hang hi le pen, ba le siaten pen class te ka kipat ma uh a thu ngetpih den kei uh maw. Amau mahmah in mi khempeuh thu ngetpih uh na, tua bek tham lo a dang thei keng in a ko, nursing te deuhdeuh hi le, ba le devotion ni khat ta ta hong kikhialsak kei mi khat. Zingsang devotion class kipat ma hong hi, hong kingsak ngiat uh mi khat ta ta. Tua in a Pasian lam a zong kipat ta na khat hoih sa mahmah maw. Amen, amen. Amen. Tua bek tham lo. Tua bek tham lo chapel khawng zong kipai in a ba le kumpi sang pai ding hi leng pen tuate ei le ei in i va kan kul in a, kikhawm ding bang hi leng ciah kul pahpah ci mai ni a hang. Andrews a hi le, biakinn zong om pai in a, te ciang a Tuesday, Thursday ci dan, Friday ci dan te Vesper om pahpah, chapel zong pahpah, tua zong nuam mahmah. Thupi lua ei maw, nuam ei tuate pen manpha mahmah in kei theihna ciang a, pawlkhat pen nidang a Adventist khang sung a i pawlpi i biakinn ahi zong i youth activities te hong active mahmah in, hiang college a pai uh ciang a Sabbath ni na leng i muh nawn loh pawlkhat om. In tua pen hih i gente hong thupi mahmah in cin a zang theite a ding in a, college i pai ma ding a bang major la ding, tua na major lak in Sabbath nite hong hoih kha diam, ka biakna tawh a kilem mah diam cihte tampi tak khangnote ngaihsut huai ding mun om maw. Bang hiam cih leh kum khat kum nih pai leng i kileh kik ding pen kum nih kum khat a kisum hi ta maw. In hih in pen i khalam tampi tak zong i kalsuan a ding i mailam pen hong sai gige kha in cin thupi mahmah, lungdam mahmah ei dong. Kei ka min Nuam Lek hi na, sophomore a man ding hi ta. Ka sin pen elementary education. Hi na, hih sang ka tel hang pen, advertising le ong vil den uh ahih ciang a, hih tak a kah leng bang a ka kisapna peuhpeuh ah ong huh mahmah ding cih lamen. Ahih ciang a, a tel ngiat tua le, hih lawmte gen dan a inn tawh kinai mahmah. Ciang hiah minute 30 khawng mawtaw hek leng beach om ziau. Utna na kitung thei. Tua lam taka hun na thei maw. Ok, lungdam ei. In tua siamah nong lek cih pen ei mi sung mah tam nai lo in a, education lam la in a siamah, sang siamah khawng sem zo om le maw. Adventist sangte ah in tampi takin ei mi sungah kinop tuam veve. In tun khat le nih khawng bek kiom pan cin i kitel khial ahi kei le maw. In education lam bang tampi nong khial zo le lungkul mahmah. In tuni hih teng pen mailam ah i kipawlna, ok, i pawlpi local church ahi zongin a, NAD Zomi kipawlna ahi zongin a, tua teng a i makai ding hi mawk ahi ve. In, amen. Topa nong zasak ngiat nading. In, ei a phualamte bel phawk kha khol kei ni heng, i gamdang a omte, i Kawlgam khua i ciahte, Andrews cih pen sangkah gen loh a pai khate pen hampha kisa ngeungau hi. Amen. In tua ciah tuni a hih teng a tute pen Topa in ngimna khat nei a nang hih teng a koih, hih teng a tusak ahi lam mangngilh lo a maw. Plan nei ding, hih sang ka zawh ciangin a Topa in bang hong zang nuam hiam, ka mipihte dia bang hih thei ding ka hiam, ka pawlpi dia ken bang hih thei ding ka hiam cih tua khat hong ngaihsun a, Pasian sungah na lianpi, i mipihte ding le Pasian a ding mah na nong sep nading uh tuni-in ah Jesu min tawh hih teng a khempeuh hong zawn le, hong cial, hong muak ngiat hi ung. Topa in ah hih video a ngai kha khempeuh khangno ahi zong, ulian uham i Zomipih khempeuh tungah a thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.